Kopi aphansi CM public interaction pulo. Labangso program thantha. Ladak alanglitum to kardom, aphrangsi ke do-an Karbi aphanta kardom pilo. Lasi ladak tumi CM interaction apu lam aputhak ke lalo, alangtum ke chingrum nang, chithan nang, chingthur nang pusi alanglitum ke a-motto ke kenpon. Sitame ladak abangke chingnek meme alam abangke. Ilitum kechinidam nangji abang lalo. Kechithan kopi aphansi kechithan nang la. Kechimum pisi chithan nang la. Kechingthur kopisi ilitum ining kehanghe do la. Lasi ilitum ke chithanji anta chithan laplo, chimumji anta chimum laplo. Lasi neli Team Karbi Anglong atum aphan kipu kangtung ke lalo, nanglitum constituency 25 damlo, constituency 25 kedam pen nanglitum along pen ke nanglitum mass joining ta dengponlo. Ahok ne bihok ne labang netum nangchinidunde. Athema emethang a-ok keso ke emethang si chechini puson dak thaksi. A constituency atumsi lake chechini reppo. Sitame tumi asonson Team Karbi Anglong pu atum ladak Duar Bagori along asonson ke interaction a-program kevang nangji mata avelo. Kopi apot ladak kepudun nangkok pote, pini tovar ave, dolong ave, me ave, lapen ke ilitum along ladak hospital ave, ambulance ave, bank ave puke. Aphrang ke si itum ta kone Duar Dolamara along ta protest lo. Sitame halaso ta kechechak ateng pen pini arni ta plengpedetlo. Buron son Taro aghar asonson sitame dolong pina pen kechengpo pu dhum nangkekei. Haladak ta theklonglo. Lapen ke Kajir Ronghangpi along guest house asonson sitame hadak sitame chuneng kedamtang ali ningkan hini aphrang lo hadak abangke tang-et nangji pulo sitame tangtedetlo. Lapen ke Diring along SOPD atovar kedamtang ningkan isi aphrang si kopilo pote Momin pen Richard Tokbi masi arjap prong masi kipulo. Haladak non ke arve jangpik lang apotsi arve keham lote klemphitpo pu. Chuneng nungkreng ta dam-etlo, pine nungkreng ta dam-etlo. Pi apot CPDMD ke atovar ta lata otno dak lang ma. Lapen ke la, tangho SOPD atovar ta pini arni ta patang thekthedet lang ma. Lapen ke CPDMD ke atovar pu abangke rat atum manghudun nangne. Duar Bagori arat atum. Congress adin ta nangchaklo, non ako BJP adin ta nangchaklo. Lake election issue aphan chot. Election vanglelo, laso CPDMD ke atovar chethanpo. Election kejut lote tengne-etlo. Lasi CM interaction nangke ladak ke nangkedun nangji amatsi ketherak re abangsi nangdo pu aphan chot. Duar Bagori along ke. Richard Tokbi ahem pen adung pen masi tovar aduk jangplung. Langbung saide, arve jang lote. Ako non nungkreng lo ta du, ekdom aduk saide. Ante ladak abangke tovar amatsi gari kevek pute ek, kopilo ek nombor dui nombor si ladak padam nangji. Ante ladak rat atum kenangsot dolang ma. Lapen ke dolo, Deithor along masi dolo. Pini Christmas gift adolong pu mata konatlo kedo ke le. Hala Rongsangti na henlo. Richard Tokbi si kechechaklo hadak. Laso dolong ke moneng ke Christmas ke ahut ke laso dolong teroi longpo pu. Pini arni tangte. Langparpan adolong. Ladak abangke ne jongsi dolong dak RCC pitekte pute ne mehang nangtur phak tame pusi lata Richard si keningje pu alam lo. Ante pini Langparpan along RCC dolong dolo ma. Ave. Lasi de ilitum kethek nam long nangji abangke, kechini nam nangji abangke, lalo. Ladak ilitum Dolamara along mar setame part kekimji pu dak part dolo ma ave. Non anta. Lasi lahai kechak tap kechak pru pen lok abangke election pathui nangnelo. Pen Team Karbi Anglong non ta chitherak nangji. Kedamtang dak Deithor along matalo. Je fourth grade asakuri an setame bang aso si nangchirai la. Setame pini Deithor asor ta la chitengni dundetlo ma. Penang an atum BJP kekroi atum. Lasi lahai ako non chipindak do. Je tovar anta Dolamara anta sob pilapo, dolapo pu. Non nungkrenglo pute mala sita cheladun-e, nong tu Dolamara anta cheladun-e jo. Tangho barikha kevanglo pute. Non nungkreng ahut ta gari kedam jenten. Lapen nanglitum ke chipindak abang kopilo. Dadhora a medical sub center ta patangdei pu. Dadhora medical sub center tanglo ma jo. Pini arat tangtedet ke ante. Lake social media chatai along vanlo. Lasi lason thakthak si dopiklang nangpaklanglapji pute tovar kave ke. Pini ladak CM atum kevang nangji amat avelo, rat aphan nangkarju nangji amat avelo. Rat atum ke ta kechethan nangji amat avelo. Inut amonit aphu kesovar hamlo pute ladak aso amonit aphan ke nangphu sodet ma, karjudam nangji amat avelo, hospital kepon si kenangsot. Inut amonit jongsi keso serious pute. Non nelitum Duar Bagori along abang ke facility kelongle si aning kethi pu ma lo. Terapung Borpung atovar lamchak kachipidam chot. Lasi CM interaction along abang ke, atumi ason son abang ke, nelitum kechini ateng pulote, rat atum setame nangkepachorai pu chininoi. Atumi kechakang pilo pute, Dipluso anat setame current akejoi pensi pipo pusi tumi chak teka. Dipluso arat atum pen tulon te current akejoi chethor longpo. Non ningkan 300 phin ma. Lasi Dipluso anat ta kechak tekang jo. Kedamtang Prem Kro anat solar pilapo, kove arong pilapo, lapen tovar kik pilapo pu. Tovar kik teroi longlo ma? Solar longjoplo ma? Kove arong idon long rong 500 puni rong 1000 puni kechak pilo ma? Pipedet ke ante. Ilitum theklonglo lata. Lasi non abang ke ako non tovar bonai dam ta adha ave. Patang pipe. Ha Prem Kro ta. Lasi lason thakthak atovar ke, keputelam pu ke, ilitum aphan nangkepachobei, pura nangpachobei aphan chot, pensi pidem dige atovar ke lake, hala 244A pu, Hemprek kehang, i aphan, Hemprek kehang pu amen en pen, vote kechipa, election chipa i aphan. Thik ason thakthak si Duar Bagori along ta asonlo. Hala or Karbi Anglong abang 244A si issue enponlo, dak 26 nong Duar Bagori abang ke CPDMDK lo ke enponverji. Setame badu arleng kethe non kemantang IM atum ta laso a CPDMDK atovar kemahang kebonaiji amahang ame ave. Thekvangve. Lasi ilitum non Duar Bagori arat atum kechini nangji ke lalo. Je CM interaction program abang ke labang ke nangkepachobei, nangpachobei program si nangbi. Pini nangningje hai PGR VGR longle, PGR VGR alam nangningje hai. Meghalaya border alam nangningje hai. Nangkeningje ta abang ke ladak kopima nangtum longjoppo pu kechak. Ante non keklemtang an setame, mumin keklemtang akam ansi Richard Tokbi ke chikrongdunla. Non hala Deihori atovar kebonai ta mumin si kebonai, setame hala ta Richard Tokbi si chikrongla. Pen ashram along ko-an ne development akam keklem ta, lata Richard Tokbi le keklem le. Lata mumin si keklem. Dadhora Medical Sub Center ta lata mumin si keklem. Lasi, lason thakthak MAC pute Duar Bagori along ke do par dodedet memu. Pen pini ladak keklem, alangtum keklem kedam setame ladak keplak keplek dopik. Laso apotsi pini ilitum abang ke Duar Bagori arat abang BJP aphan ke non ke kedam atum aphan an ke ning sam muve. Lasi atumi ason son choro nangji. James Terang ason, Jameson Terang ason son lam keningje dun ke ahoklo. Je akengphu batai kep ingkoi ardom detsi rat aphan kehangpon pu ke lake ahok, nelitum ta chedondun. Kopi apot pute tumi ason son a-program along ke pu Duar Dolamara asai ta rong thom arong ke arling ithi. Setame monit atum aphan kehangpon kebeiponsi haladak kepon. Kether kehappon. Orunodoi atum aphan, ICDS atum aphan, self help group atum kether kehapponsi hadak kepon. Lapen ha Dipluso along an pen ta. Rong basa si. Lapen ekdom. Basa si. Lapen ha da Kohora bithe, Dipluso pen bithe setame lason pensi monit kevanlo. Lasi lason a-program abang ke atumi ason son ke BJP saidelo pu abang nanglitum chitinponri. Ladak abang ke tumi abang ke APHLC amonit ta dolo, Congress amonit ta dolo, tumi ason son abang ke nangkarjudun aphan chot hoda. Pen adhek abang ke kether kehappon. Lasi ladak, tumi interaction a-program along abang ke, nanglitum methang nangchethekpon longlo. Rat ko nang support ma pu abang ke. Lapen ke ladak BJP ko-an do. Dipluso abang ke. Lasi atumi ason son. Rong monit kithi jotting jottinglo, rong thom ta. Sitame monit komsomlo ladak. Athema Orunodoi nangpipe tangho, ration card longle tangho, PMAY hem longle tangho, lason kether pon amatsi, atumi ason son ke Dipluso along ke rong asar amatsi thitanlo. Sitame hadak rong asar thitan sitame amekar atum abang ke hadak rong asar kithi jot tingpo abang badetsi pu meeting kedun nang, lason ta kedolo. Lasi tumi ason son meeting abang ke, isi abang ke rat aphan kether kehap nangkepachobe aprogram. Lasi atumi ason son abang ke vangbom vangbom amatsi Team Karbi Anglong atum abang ke ladak abang ke nangtongroppo system, te alangtum BJP jan amatsi aphu chithengrop-lo tumi ason ke. Ilitum theklonglo ke, BJP jan te dak lam chithanlonglo ke. Lapen ke dak nangpangmanghu abang ke rat atum aphan ke hadak kachithan mepi. Kachithan kachimum rat atum kopima aning kehang pen keningje nangji alam anta ningjelong, lapen keduk kesung alam anta chithan longpolo. Tangte atumi ason son ilitum thekdunlonglo. Me hala monit atum keningjeji dolang sitame apor pipe. Hala CM abangsi thak paprangdetji, alam komnun paprangdetji. Keningje nangji do-an sitame ani rat aphan keningje apor pipe. Lason pote ante kopi alam ke chipachoilo, chipachoi mu avelo lake. Lasi ilitum Duarbagori arat atum abang ke, atumi ason son abang ke nanglitum BJP aphan nangkesupport dun pule tumi rat nangchitodun kali. Ladak abang ke isi abang ke nangkelangdun, nangtum kopi akam si klem thekji ma, pen kisuman ke 80% abang ke atumi abang ke BJP aphan kekroi arat atum kali hadak. Lapen ke nanglitum chichininoi. Ladak facility kave non abang ke Duarbagori along lason aprogram jongsi nanglitum nangbibomlang pute Duarbagori along ke morning isi abang ke meeting along masi rat atum chechokdunji. Pen nangbitha lason aprogram nangbithutha. Non abang ke rat atum ning pungtanglo. Nanglitum chechini pamene. Lasi hala thekthethe, Sixth Schedule alam than thekthethe, Sixth Schedule alam chinidunde pin. Elwin Teron aphan ta kevanverji akam ave. Alangli pupilo, je 125 amendment jongsi kepass lo pute direct funding dopo ha rong asar along tangka lepo, rong ajo tangka lepo pu. Ante kedamtang ko-an lone Sixth Schedule a-seminar along ta lahai alam kethan-etlo abang. Higher ekdom high scholar atum anta belek belek state pen kevang ta dolo. Ante hadak kopi pusi ante Elwin Teron amat ta seminar dodun haihe set husorni. Kitherak re ma ante halaso ahut kethan kopilo. Lake Sixth Schedule area along pute Article 280 abang kali, Article 275 nangji pulo tangka abang ke. Ante nanglitum abang ke lata hili bor-idet. Panchayat aron abangsi 280 la abangsi tangka kevang aro kevangji atovar pusi rat aphan kethan. Ante la nanglitum choklo ma ante, chokchedet ke ante. Bare bare ko-ansi chethan nang la. Lapen ke Sixth Schedule along abang ke tangka aphan ave pu komat si nangtum aphan nangthanlo. Tangka kecho-en dunji avar atovar ave pu. Lake nanglitum Himanta nangkethan alam si nanglitum kekroi chot. Lasi lahai kethan tap abang ke nangtum ingtonlo. Pen nanglitum ladak along tin along a media, nangtum laso media along keningje ta lolo. Isi bak akam nang atovar alam nangridunlo, ba isi akam nangridunlo, tender pi-etlo. Tender jok-etlo. Batai ko-anlo CPDMD ke atovar ta tender kejok ta. Nanglitum chemathatha. Batai ko-anlo kejok ta. Dolong amokha batai ko-anlo tender kejok ta. Hala Tirapung atovar ta 200 sose a crore pu. Pini arni nanglitum chenglo ma ante akam. Nanglitum non la April pen chengphit pu pu. Lake nanglitum nangli ning aklong pen lake ningje tekang alam kali lake. Lake lam ke rat aphan arnisi le jokte, ni pharo jokte pu aphi aphan chot. Pini nanglitum kopilo facility kipi. Nanglitum quality education alam ta tumi badu ta arjudunde, quality education ta kopilo, pini school hapla. Malasi provincial. Lasi malasi high school, high school isi vet ta dolo ta provincial thekthe. Pen nanglitum tumi seat kep alam ta thankang, clear alam thankang ke. Hala seat kep chi-order pota. Lasi nanglitum kopilo lahai. Tumi dak kevang abang ke. Nanglitum thekthe chinine pu ladak ke nangcheklang an avelo. Lasi Duarbagori arat aphan ke non nangchongthuri. Duar Bagori arat atum ke Hemprek nangji pu vote kejok cheng ta nelitum Duar Bagori along pen henlo. Halaso ahut Hemprek nangji pu vote kejokdun cheng, Meghalaya Hemprek kelong ahut ta Duar Bagori pensi vote kejokdun cheng. Lasi Team Karbi Anglong atum dak Duar Bagori arat lupik pu abang ke nangchomathari. Reset Duar Bagori asor ta. Lasi nanglitum jonghe le pachorai pachokei ther hap setame ladak nanglitum Team Karbi Anglong atum nangkelang plotji akam ta avelo, pen nelitum ta ladak nanglitum nangkethan ret pule kekroi retji kali. Lasi non ilitum akehai Jameson Hanse keningjedun an alam ke ahok, alam abang ke. Terang. Terang, Terang. O Jameson Terang keningje alam an abang ke ahok. Alangli keningjedun an ta choklo, lapen nelitum ta choro alangli. Alangli son son amonit sahos dar amonit abang ke Duar Bagori along do nangle. Pen alangliphan non Team Karbi Anglong atum ba Duar Bagori BJP atum langselet hui ta hai meme. Alangli laso alam ningjedundet apot. Setame labang ke kelangselet atum abang sa pap chinghorji. Alangli ta konglo ne BJP along keklemdun, kechepaduk tang apotsi alangli setame laso alam ningje nangkoklo. Setame penang an atum abang lahai alam, alangliphan setame lam ke microphone kithi anta me thekdunlo. Lasi lahai microphone kithi nangji ke akam avedet ke. Lasi si kechokche monit aphan ke chokche pu nangji, kechok monit aphan ke chok pu nangji. Lasi alangli ta konglo kechepadukdetpo. Non alangli kesar aporlo. La-an setame alangliphan facility pipe, isi bak mesen avarsai pipe pute alangli BJP along keklem chepadukdun pen kopi alilo. Lasi alangliphan mo chetheklongpo. Alangli atumi kechevan an amonit ta ahok. Je BJP a-meeting dun nang pu ajoine le penang an arat atum ke kethurdun pak kali. Hala Terang Sangho arong asor ta. Muthe hala Terang Sangho aphan alanglitum setame ning kethe dokok ajoine si alangli along setame meeting kedunlo. Lake Richard Tokbi aphan aning kethe ajoine kali. Alangli Jem Terang aphan, Jameson Terang aphan aning kethe ajoine si kisuman atum abang meeting dunlo. Hadak ok cholongji, tangka longji pu aphan le tumi rat atum kedun kali. Lahai aho, lahai ok ke ahem ta abang cholongbomlo. Lasi tumi ason son abang ke Team Karbi Anglong atum chechininoi, nanglitum tumi a-meeting ladak nangkedo abang ke, je nanglitum a-boundary nangkekaplo, nanglitum kepachobei ta non ke pachobei thai avelo. Lasi tumi ason son abang ke nanglitum BJP jan si nangli phu chethengroplo, nanglitum chetherak nangji tumi ason abang ke. Nanglitum aphan hala rat atum ari nangchardepdun, nang rat atum ari chardep prap kopi apotlo. La abang ke ahok alam pulote si ari chardep praplo. Lasi kevangjilang an setame dak BJP along abang ke Richard Tokbi aphan aning kethe ko-an kedo ma, la-an sose ba amonit si hala Jem Terang aphan si non ke aning chetheronglo. Athema Richard Tokbi ke CM aphan abang ke lam hili haihe, chopu haihe, CM kopima keningje lasi yes pulo. Setame alangli Jameson Terang abang ke, alangli abang ke kali pu ke kali, kalang pu ke kalang pu, alangli abang ke CM aphan ta pu hai, MP aphan ta pu hai, laso apotsi kevangjilang an abang ke Richard Tokbi along jongsi bangkep do te Jameson Terang along abang ke bang phokep dopo. BJP kekroi arat ke. Lasi nelitum APHLC pen kejong nonta lo, lalo, lason kalili kalanglang, alam kethandam, tap kethandam phru pen, nanglitum lason a-program kedengver na pen, Duar Bagori along abang ke, lason a-program jongsi nangbithulang pute nangbithunoi setame, nanglitum abang ta chetherak mo, chetherak meme na la-an verlo. Nelitum abang thangta nangvidunde APHLC atum ke, rat atum si nangviji. Atumi ason son ta rat atum penang an atum dolang. Netum ta lam keningjedunji atum ining hangpik le. Setame lam keningjeji aphan kisuman abang apor pipedet. Aning thihak na pu. Kisuman atum abang ke phere ajoine si ningjedun hai abang avedet. Ongdung atum ke lam kesisik pon ta dolo hadak. Tumi ason son ke ningjedun te chokji ma pu ya. Setame hadak amosom lang-etlo, CM setame aning thiji. Lason abang si doronglo amatsi kisuman atum ningjedun hai abang avedet pu. Pen atumi meeting dun atum ta penang an atum abang ke nelitum aphan setame nangchethan, nangkether kehap pen apotsi netum kedun nangkoklo dei pu. Alanglitum nangchethan-et, nangchethan-et si atumi ason ke kedun. Lasi ladak abang ke mo tan ong te non ateng si keklem kedamji pule pute, mo abang ke Richard Tokbi along ke BJP hijan setame mo ticket kehangdun abang ta dolang, lapen ke mo dak kepasiksak-dun abang ta dolang BJP hijan amonit si. La chematha pame nangji. Pen alanglitum abang ke inut banghini aphan si Dolamara along ta BJP amonit aphan nangchini chot, baki aphan chinine. Lasi ongdung Duar Bagori arat aphan tumi ason chorolo, nanglitum hala JM Terang along ke support dun thek apot, lasi lason thakthak si nanglitum kevangjilang an sitame lason a-program along abang chokche pute chokche punon, chok pute chok punon, pen kipudun nangji alam an sitame pudun dang. Lasi nelitum atumi a-meeting alam abang ke la-an si than-ik chotlo, kardom.